Ngailut kipe kim lou ho, ma kai ho, kan te te. Pana pana te ka hi ve ding ka hi tiu ve, ni lo so se. Ha pa. khom le. Ading thei chan ding u hite. Lam nom chan lam hite. Pasal le numei lam koi a chu pen nam kite u te na sa. Lam sa su ke u te thil dang bu ti lo. Hello, hello. Ta. Pau ni. Ha. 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 Ko ve chan na, ni ni ki ki. Ke ma ta, pa ni, ke ma ta, ke pa na la. Kipatna la, Sading Sunu, Lamneo hung intin, kipatna tao, kipatna tao Sunu, Nene hung intin, Vahchoi la, Nungah Vahsi le, Gollhang Kiginsi, Bible sim ding, Nungah Alam le, Nungah Neopi GMFDI, ichan chun cha hung sim ding. Tun, kipatna la Sading Sunu, Lamneo mai, ama phan ta. Phat masapen in vahchoi la sadoh thei dinga, damna le phat pha eipeh jal in kakipah in, tuni lha, hitobang program hoa dingdoh thei a, phat pha eipeh nahou chunga kipa thu kahin phong kit e. Bible sunga sei ham ta chomkhat ka ngai hi. Pathen thangvahna nanei u hite. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, choi-at dinga lom, hing jing ka Pathen, Pathen a nalai a sung ka kipah u. Tujan phat hin Pakai, ngailu, kibukim lou, huhhing na keng. Ka hin bol ban jong tujan phat hin jong Pakai, phat pha neipe uvin damna neipe uva. Phat te ho, ban nei cha a kimangcha thei dinga damna neipe jal ka chung uva na phatna te ho jouse jal, hallelujah tin ka kipatna ka thangvah e. Phat chomcha ka kimanchahna ding sung uva, ka thu a tilkhou ka thu sei ding hen lang, na vahchoina ka sahna diu hen lang, ka bol ka toh jouse nangma loupina hi a, na lunglhaina hi a kihoa diu phatchomna hi theina ding, na thu na la te ho kimanchahna diu jouse na khut a hin lhan e. Keiho jouse ka hiuvin ka tahsa ka lungthim ka lhagao na khut a hin lhan e. Hatchungnung Nazareth Jesu na mina ka thum ahi. Amen. Kipa umin, mona pa chan chak lo, lasa ding, ngah Vahsi le Gigin. Nungah Vahsi sa, chai phat le, Golhang Gigin phat nang kila pe ding kan sa. Hello. Pathen vahchoina dingin. Henu na man tami, ti la chu hin sa inge. Tua bana gollhang gigin. Lasa ding gollhang gigin si. Hello. Tujan a ken sa ding chu ase. Nei kou gin le jai ti te sun sa. Tulai sanga uva Pathen in nabonchauva ding phatthei boh peh tahen. Thim mong mong e, Gothang neosi, pa um in, nungah Vahsi hin Gothang Gigin ahin amani a kon in, vahchoi la ngaito in tin, bancha kin in tin, nungah Lalam Bible sim ding ma phat. Nungah Lalam. First John bung 4 chang 9, Chapa jal a eiho hinna inei theina diuva, Pathen in achapa changkhat seh vannoiya ahin sol. Hiche a hi eiho sunga Pathen ngailutna chu kiphongdoh ahitai. Pathen thangvah in umhen. Kipa umin, nungah Lalam a kona, tun bancha kin hitin, tun ha hi vahchoi la sei tamtah inei, ninga amam diu hin tin phat aban ban a kahin pol ding. Tu phat hin, Nu Chingnu ama phat diu hin tin vahchoi la sei ding. Nu Chingnu. Abana kigo nunga chu Nu Namnei. Amani phat diu hin tin. Abana kigo nunga chu Nu Namnei. Amasapen in, hitobang chanpha in chansah uva, camp a hi panla thei dinga Pathen in phat pha eipeh chu amasapen in kathangvah e. Kei kasah masangin, hiche la hi Pu Lunminthang Haokip in ana sem, Pathen in nangailu e ti kum 14 masanga chu ana sem ahin na hiche la hi. A meaningful dan chu nikhat kangai laitah in, hiche la GMFDI hi kalunga pohgih nasatah khat kana nei, hichea chu, hiche Tibukim camp a hin khatvei beh hiche la hi kisa hen lang Pathen min loupina ding chule u le nao, sopi u le nao ho, Tibukim lou ho encourage bolna, tilkhouna dingin, sahdoh nomna pohgih chu kana nei in na, tuni Pathen in hitobang phat pha eipeh hi Pathen kathangvah jing poi, tun hin sa inge. Hello, hello, hello. Phat hoi phat phatah eipeu Pathen thangvah in umhen. Leiset loupina le hoina eihin le kahinkho hi ti answer. Nun Lamneiling, Mai Vahchoi la in sah chai ding le Bible sim ding, nungah Neopi, nungah Neopi jin tia, akoma wan se tiu. Nu Lamneiling track suit pa chu nungah mi la pai to ding, nungah Neopi ko pe ta sun ding. Itiwa jouse pachong in hapha. Hallelujah. Amen. Pakai phat. Jouse. Kakipah in, Bible chang sei ding ni jong leng, chomcha kipa thu kahin sei nom in, kakipah in, en mun ho ahin, chule, nile chai pudoh pi ho ahin, nabonchauva chunga kipa thu kahin sei in, Pathen in jong Pathen naboh hen. Tuchung piangthar ho jouse nopna sa tina vang. Ken jong nom kasa e. Kaginchat sangin mi itam uvin. Hungkim ni a numei ho hung lhung masapen chu ning ahi. Ning a hung lhung masapen. Keima kipa thu seina chun chu hitan tin, tun Bible chang sim le. Chang number 37, chang 3 apat chang 4 chan, chang 3. Pakai jinga kingai jin thilpha bol in, chutile gamsunga chengin atin, lungmong a um ding ahi. Chang 4. Pakai jah a kipa thanom in, chutile nalungthim a nadeichan napeh ding ahi. Psalm number 37, chang 3, chang 4. Kakipah e. Hello, ipi ti ham, check chu, operator ho. Na phone ho la kisen na chu flight mode na koi le chu. Na phone ho hung jeng ngai chu. Operator check. Nu Lalneimanung chule Bible simtu nungah Neopi mo chunga kipa thu sei in. Tuna ban cha kit hitin, vahchoi la isahpi diu Nu Thingking hintin, aman hin sah peh in le, tuna speaker, Evangelist Linsei, aman phat in thu pe ding. Tun, Nu Thingkim ma phat kiu te. Hello, hello. Pathen vahchoi la kasah masangin, tuchung camp a jao jouse, mi ijat ham jong chu kahepon. Hijongle kei le ka insung mite a konin, jingkah khat chabeh bongnoi cha nana don diu tin, bongnoi kg 2 toh chini ahin, mithai packet 2 toh, keiho family in, nangho camp sunga nacha don diu, tamtah jong kabol jou poi, kajo khamkham in, hiche kipa thilpeh hi kahin choi in, ala thei khat in chulanga nahung lahpeh le chun kipa um inte. Pakai vahchoina dingin Chaithang in hi u, chilai kahinkho ti Pakai vahchoi lai sai nge. Ding kit lou tau. Ding kit lou tau. Kiple thei lou. Zet toh kitua le i beh le chi thei lou chu. Sian thei lou. Masapen in tujan chan geiya phat pha dan na eipeu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuve. Tuchan ihung kimanchahna ho, isei isah ho, alhingset in hichan hin chai tau jongle tun hai kikhop nau hi alolhing tai kati. Anop dan chu Pathen mapuina chang uvin. Nom nasah soh kei nauva mo, campers ho? Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Amen. Jingin. Vahchoina ngai tahtah hin ngai uvin. Ngailut umtah, kibukim lou hoa kona. Chule, ivangphat nau hi, gospel artist ho, midang dang ho, ngailut nei chang uvin, i program ho, ihung upi jiuvin. Tun han jong, eiho keu hilouva, mi mantam tahtah, artist ho hen lang, nu le pa te ho, loi le pai te ho jongle. Chunga kona mi tampi in kipa uvin, amaho jouse chunga jong uvin, Pakai min in kipa thu isei uvin. Neopin jong Bible chang simna le kipa thu seina nei. Kipa min. Gollhang Gigin si, Gigin hi kahou thim uvin, ABC chan ahin tu chunga hi. Gollhang Gigin si le blind band hon jong alai mong mong in ahin bolchah kit uvin, bolchah uvin, thim isa uvin. Amaho chunga jong kipa thu isei uvin, music hin bol ho jong kamu lou ngal ahiuvin, pachat nom mama uvin na. Adeh deh in artist hung ho, ahin nu teni, Nu Lamneo le Nu Chingnu in jong la ngaitah in sahpeh uvin, Nu Lamneithing le Nu Thenkim jong la in sahpeh chu ngaithei mama jingin. Ipi ti tale amani pen pen hung dingdoh chun i track ho chu anoh phah den jingin. Iphat lam um thim in kagel gel le ahivanga kibukim lou. Kem ahi chu kahin geldoh in ahile kalung ahung mong in. Amaho jong in het thim uvin tin. Mun danga cheu le mi kichu ahin. Program a hi min akou uva mi hi program hi tai tan. Mun danga che uva le min sum ape in, chulai mun a ho lam ho jo liu kit ahin na. Ikipah uvin, ahin asei in. Tujingkah chu don ding cha ho chu bongnoi ho chini ho chu kichai tan, lungkham tah a ka um ahi tin. Pathen in ahin sol in tin, vahchoi la eisahpeh diu le, ineh ding don diu in pohpeh uvin. Ikipana jal uvin, khut beng peh utin. Pathen in amaho jong phatthei boh tahen ti chu, kipa thu kasei nom in tin. Chule tuchung i camp u hi sautah a ina gel u hin, hetman louvin, akeh lampi jong kichai man kit tan. Ikigotna ho hi tampi kisei pan nailou hin. Tuchunga campers ho hi kakipana tah khat chu thungaina lunglut uve. Ti hi akimuna hile nachunga kipa thu kahin seijin. Chule ikigot dan mong mong jong tuchung tukum hi ahahsa in gal le tol lai hi toh. Hui nun dan toh, ivetna le mi hijat pi kikhomdoh dinga kigingcha lou. Kei le founder nu jong lungthim kichol man louvin ka um uvin, promoter pu jong gam chom a um in. Hiti hin tuchung hi dei bang na kilhei thei pon, kakipana tah khat chu, atibukim sangsang a itibukim lou ho lah a sun thei tahtah na um pau hi kakipana khat le. Hiche ministry langa lamkai ho lungmonna tah khat chu ahin, adeh din tuchungin, Gollhang Gideon ahin, Kaseipu ahin, Kangpokpi lang area. Chule Pa Anthony ahin, amaho loi hung kipei uvin, kong jel in ahin lhau uvin, amaho chunga jong tun lhai na vel in kipa thu kahin seijin. Chule lai mun a, jingkah khat kamu thei hon tapon, program la hung pei ding ahitan kathou doh ahin. Phone thei thei ka phone hon a, achat thei khu sung lam lou, sung nau tou nau kathou hon le, amaho jong chu, akiphat lam u toh, athanop u toh. Nu Kikim ahin, He Kim, na khut in tamo, chule, Lele ho, Gigin ho ahin, ka phone uvin ka no che che uvin ahi lam ho, atei, icho, icho, tiuvin, aumna mun uva hi, thei le thei lou ahi jeh uva chu phone a he loi ho he mon jong, ka thei kei cha a, pan ana la uva. Ipi ta. English la ngai loi lou chu. Naosi ho, He Kim hon jong nasatah in pan ana la uvin. Ijin tuni lang, tuni jan in, chunga jong, i camp u lolhinna khat ahi jeh in, Pakai min in kipa thu kahin sei hin tin. Jan hi in, sun in Reverend Pu Doctor Seiboi toh phat namang khom uvin, eini kin toh tah aum jeh chun. Nomtah a lolhing tah a phat ana man ho. Abang akisoh loi, kipah behseh a, hitia chu lolhing tah a phat ana man ho. Kajauvin, kakipah soh uvin, abanin, jingkah nilhah camp director pa hin akithopi ho jong kateikei cha in, ikimang thei uvin, Pathen in ma eipui uvin. Tu jingkah in Evangelist Thinmang in ma eipui kit uvin. Tusun in ikimang khom uvin counseling ho. Phat iman nauva chun, kei jong kalungthim nasatah a sukha in. Atibukim ho toh, kimanchah dan toh, chom beh tan. Tuni chun Pathen in atum beh a eiumpi nau kit jong ka feel in, nangho jong lunglut tah in thu nangai uvin, lolhing tah in phat achom asao jong ihe tapouvin. Lolhing sel in tuni counseling kichai thei uvin, mitlhi puma taona iman khom u chu iti nop hitam? Nom nasah na vang? Nakipah na vang? Henge, kipah in. Pathen jong alungthei ding katahsan in, tuni lha hin phat chomcha kahin man ding ahin. Kasei bangin, tuchan ikimanchah nau alhingset hita jongle, Bible chang mun khat mun ni hin simdoh inge kati. Amasan, Gospel John bung 9 chang 1 apat chang 3 hin sim inge, athupi hi Jesun apenna mitcho a peng abol dam, akiti. Chuin ache, ache le apen a pat a mi mitcho khat amun. Chuin aseijui hon adongun, Rabbi, hichepa apen a mitcho a apen hi ama chonse a, ole anu apa chonse a ham, atiuve. Jesun adonbut in, amaho chonse ahipoi, anu le apa chonse a jong ahipoi. Hichea hi Pathen natoh kiphonna dinga ahibouve. Aban hi kahin simbe nom in chang 4 na hi, sun ahi pat cha hi eisolpa na itoh dingu hi ve ta. Koiman na atoh theilouna jan hung lhung ding hitahi. Hung khat kahin simbe nom in. Corinth khatna, thot khatna, First Corinth, bung 6, chang 19, 20. Ahilou jongle Pathen a kona nanei u, Lhagao Theng nalungsunga chenga chu natahsau hi a-in theng ahi ti nahet lou u ham? Nangho, nangho atum nahipouve, nangho man kipea kichosa nahitauve. Hijeh chun natahsa chung uva Pathen choi-an un. Athutheng isimdoh pa Pathen in bonchauva neiphatthei boh uhen. Tusun ikimankhom nauva kidang tahtah question nahin bol uvin. Kei jong kakin mang jaljal pomin. Ati bukim ho toh. Tu gamsung mong mong ahi vel 100 val, mi khatvei a hi 100, 200 counseling Saturday seh a hung kimang ahi. Pathen jal in. Tunin tibukim lou. Campers mi 95 counseling a kimang khom ahi. Hichea chu jat ikisukim sel uvin ahile. Nom kasah dan dan chu salah lah jengin. Itin nop ni tam phante tile. Mun khat a ai tong eu lo lo um jin. Phante tile mi hin hui kha ding ti jong um in. Phante tile kigin lou pat ta anop nop hin dong jong um e. Nom kasah dan dan chu. Khat pan in do chu kei jong kalung adong den in adonbut ji jong kahet lou. Adonbut na ding um thei. Ama chu lunggim behseh a, lungkham behseh a question ahin bol. Oi, pu dohna khat kanei, ati. Kadin thei ding ham, katou mula kadoh ding ham, ati. Ei, nang thu chu hei, kati le hung ding chu, thu khat in dong tan cha chi piam tile. Khamthei kabol ho hi, cha kacheh ho hi, ipi ti ham, kanun kakhan, khamthei kabol ho hi, ipi ti dan ham, hiche chu lunggel, chu na lunggel kichai ta chu na. Ati. Ati chu iti kadonbut ding ham. Khamthei kabol ho hi, cha kacheh ho hi, ipi ti na dan ham, ipi dan ham. Hiche lunggel chu na. Na, lunggel chu na, kichai ta chu na. Ati na. Ahi ti chun thudoh einei in. Kalungdon man in kei jong henge, henge a kichai tai kati le. Anung tou kit in. Ni vei pansa hung ding lou ahi doh he, lungthim behseh. Hichun kaginmo chun Pathen thu ngai a kona chet le mong bol ho chu alungthim nom lou tan hiding ahi ti chu kalungthim a cheng in, kalungthim a tongkha in, kakipah lheh jeng in. Thudoh jat jat tampi jong um e. Iti dan, iti dan a Pakai Jesu ponsil sangkhol ho bottle va kihom hiu ham, ipi vetsah nam ti ho. Ai, lungkim um ta se lungkham um in na. Salam te sei le mani sot tan diu hi in. Hichun kahin seidoh nom chu ipi ham tile, mi tampi hin abang khat in tibukim lou a peng hi, chonset ji ahi diam, pahpoh ji diam tia, eimite lah ding dia hi ana kithang ji chu. Amaho jong ajachat pi ma, insung mite jong jachat a, kingaise tampi um ahin na. Hijeh chun tun ha, kahin sim masatna, John sunga kona, ijah u chu ipi ham tile, Jesu Christan, apen a pat a mitcho khat, abol dam pa chu, asei chu, adohna uva chu, chonset jeh a kon ham tile, ahipoi, ti chu na, ahipoi. Pathen natoh kiphonna ding, Pathen loupi kiphonna ding ahi, ti chu imu uvin. Tun han jong, eiho jong hi, tampi insung mite ahin, chule, tu chunga hung jao campers ho jong hi, abang khat kingaise tahtah in um uvin, abang khat akithat go leu jong um ahi sila. Neopi jong mi poison thum vei lang ana don a thi jou lou ahi. U neo ho jong ho, alung hang a, ana nu ji a, Akhut jung umlou jeh a kho, kithat theilou, khao kit thei popo le, ana kikhai ding tam ahi. Pathen in asep toh ahin na. Tu chunga hung hung masapen a pang ken afel mama jingin. Hia chu, isei lou nom u chu ipi ham tile hilai jong hin, kei in jong hilchetna hi kanei jing uvin taona mun a jong khun. Ahung ho khu, kakihoupi jiuvin ahile, abang kibukim lou a anpui ho khu, hethem lou tahtah hung jin. Natna chungchang le natna thudol a hi kipal tampi jong namsung uva um da lou ahi. Chulai neo khat, neo khat kan hilchen nom in. Natna chi chom chom um lah a hin, natna hi kihom khan nang hile, hop ni, hop thum a hop thei ahi kati hon chu keini hin. Khatna hi ipi ham tile, itahsa u hi, ikibah u hi Pathen in ana thei a asem ahi a chu, ilou jong ana thei, i-oi jong ana thei, ajeh chu, inu jong chu, ati hung nop lou, lou khat ipeh u chu. Dam ta be ta, Pathen jal in. Tile chu tahsa natna kiti ahi. Tahsa natna hi, hichu taona iman uva lou khat aneh chu, dam ding ta chu, taona tatho. Tahsa natna hi. Anina pa chu ipi ham, iti kit na le, nina pa hi ipi a khan thei ham iti kit le, Satan suhna jong um kit chu. Satan in, mihing te hi, ajat jat a lam chom chom a attack abol a suhna hi chu. Abang hi kihuhdoh man louva, het man louva, gangchal a thi ho jong khu, kilap lou jong tampi um da lou ahi. Abang anpui uva itaopi le, thilha in asuhboi, abang kao in asuhboi a, abang doi a kibol, chi chom chom ahi. Ka deisah e tia bol loi, ka lung ahang e tia bol loi, ka eng ase e tia bol loi, kidang a kidang thei sa. Abang khat khu, ajipa na lungset behseh a ka eng se a ka bol, ati jong kit chu. Kao se ho na, numei le numei hung kibol jong atam e. Chu chu ipi a kona natna ham tile het khan diuva tun ha kan dei chu. Hichu chu Satan suhna, Satan a kon natna hi kit ahi. Chuchu ipi a dam ding ham tile, doctor lou le a dam thei kit lou ta chu. Hospital a kona, alona jing helou a, anpui u. Hiche lai mun a dam a, damsel a kinungle a, kho langa kho. Avon ho, akilah pa in lang jon ding tampi um ta chu Pathen jal a. Hallelujah. Hapta khat lang ICU a la anpui u. Nupi jinei pha khat ko sit ta chu. Anpui uvin chulai hin kakitaosah ding, alung adong tan, akhoh cheh cheh khel le kikhel lou. Sum la tampi kaseng tauvin, doctor lou hai tahtah tampi ape uvin, akikhel chu mong mong hi atin. Oxygen pumin anpui uvin. Ahile, ajipa kang cha cha lou chu, kicheng cha ahi uva chu alungset. Kaga doh lha khun, kaga nai khun le, ati, ai chu, ha tham ding chu. Achi kimu ahitai, oxygen kitoh hin ha tham hi uvin e, ata kang cha cha an tham chu. Mi tahsan uva le keiho khun ahin pedoh uvin. Kan ti uva mo sese, kan haida lou chu, sila kan haida lou uva, insung a kadoh lut uva. Kan taopi hon le, athi kigu kang cha cha tham nu chu, hung kitom chu. Hung kitom in ahi, ahat dan dan chu. Pasal li lama lang in atuh chu. Athi kigu nu chu. Cha chu ipi asei tam tile, kao kahi. Ajipan alungset behseh le ka eng sia kabol e. Lou mo chu ina lo jeng kati le, kadal tan ji ve ti chu. Kadal tan ji uvin, kasuhboipi ji uvin, kichepna kanei ji e. Cha chu dam thei ta. Ahile lhagao bou ma chu, akao pen chu, Jesu minin kan nodoh uvin. Ahile apat tan amanu ahung dam tan. Ahung dingdoh tan, kho ahe tan ahile. Damsel. Imacha boina um talou. Hallelujah. Pathen in asuhdam pa chu. Chuche ipi natna ham tile Satan suhna ahi a, lou le ai dam ding chi natna hilou. Tahsan jal a Jesu mina taona toh thua ino uva le Jesu mina pohna adalhah phat a chu amanu damsel ta chu. Ahi chu chu inkote kakou lut uvin tin, tua hi adam tai katiu. Ahung lut lut a khat nu ana ding ta. Hoiche mo ka sandal ati a sandal ahol. Kanui u, an doh thua a chu sandal an kibu lou chu. Oi pi na ko ne, na kiang kiling kile ta. Ajo a nan dong ho chu nangin le doh ta. Na jipa nang tua na le pu ding ati ka kidai uvin. Achu kang cha cha oxygen pum a dop lut nu chu damsel a kile ta chu. Pathen thangvah. Aban teng le athumna hi ipi ham, tile athumna i seinom u chu, Pathen in aloupina dinga ti chu na. Pathen in aloupina dinga akoi chi khat. Hiche i tahsa uva kona mi bah jou louna, natna i ti diu ham, mi phalalna ti diu ham, bukim jou louna i nei pau hi. Hiche hi ajat jat in i gel u. Nupa ni hungin, thinglhang lampi a gamla kah hung kahiuvin. Hiche kachanu hi adammo na sot tan. Ipi ti damlou ham kati le ding thei lou ahi ti chu. Kum ijat tam, kum 10 val ahitai adamlouna, adin thei louna tin. Apen a pat ham kati hon le hi nge. Amanu hi mi tam jeh a nisat toh, alal toh, achol toh. Eimite momo in kam jong ngai. Kam ngai hi kivah chu. Kahethem jin a. Ahung tan, nao chu ahin pom lut in, amo phat in phat chu lal lou hita chu. Ahi chu, alal thim u toh, alunghan nom thim toh eima lal lou chu. Doctor a, i chia le kon. Ahung gei thim u le, akoi koi koi kinga lal kon ana. Ahi chu, ahung na nga lal thim dan u hi. Amo phat in phat chu ahin topi tan, anu hin bu bo thim tat tu kon, hung taopi hen ti. Hung taopi hen ti. Ipi ti ham kati le ahin sei ta chu. Anu kei chu kalung kham ta chu, keini chu kakithim si ton, i kilo ding tam si. Apen a pat ham kati le, hi nge ati. Ahing mo apen hi chu. Gamla tah a kona nangni tahsan na hung kai uvin, mi nasei le, nathu akija le, mi ataopi le, dam chet chet ne tia kathao nom a katahsan ma kahung chu, ati a ka taopi ngai. Taopi hen ti. Ati hoi mo che che hen ti. Aman lou ve a tha mo mo kalung akham. Amo mong a Pathen hin ijakai abol thei hen tiu chu na. O, nanu akhi ga che che ta chu. Kham na kham. Ahi cha chu amanu hi athu umdan pa hi natna chungchang pa hi ihil chin lou a le kipal ding ahi ti chu keinin jong kahet lam phat na chu thei kham kham kamchal in kahil kahoupi hon in ahile. Ahi chun ahin hethem in. Apen a pat a ading thei lou a hung pen chu Pathen in hiti ding mong a, aloupina dinga, ati bukim lou mong a, apensah. Aloupina dinga koi jong um ahi ti pa hi, tujan a ikingaiset na lou diu le, ikipal na lou diu le, ihet khen thei na diu a chu. Chulai chu kan jot pa hi. Ihet them thei na ma. Ajou le pahpoh ji ham, chonset ji ham a ilah kha ma le, igel doh seh u le, ilungthim un na ding chu. Kei vang hi, Pathen in hitia hi, aloupi kiphonna dinga eisem ahin, kamit jot hi, khomu hon, mit tamdan kei a kona amu a, Pathen loupi, mantam tah a chan pau ahet theina diuva kei hi, Pathen in eimanchah nom ahi, tia jong, ilah uva le, Pathen na tampi itoh doh thei u hi hon jong. A elbai ho jong, alhei thei lou ho jong, alhei thei ho, ahat ho, eiho imu phat u le, damna amantam dan, tibukim amantam dan hi, eiho a kona amahon ajil doh theina diuva hi. Amantam dan hi, chi chom chom a Pathen loupi phong dinga, achate eisem u ahibouve ti hi, ikingaiset lou peh diuva tunia, tuni phat hi camper ho koma, kasei doh nompi pen ahi. Hia chu abang kon khat na kingaise uvin, loi le pai lungphah lou jeh in, lungthim setna, loi le kipehsetna chom chom tibukim lou a, kipehset to chat le kipha lou hi chu. Founder nu jong sei jin, sehcha khat kilah lou a, luchang, lulang o, kong, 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 ta ban khat khat ding khat um jeng in. Ahung kipehset uva, ahilou langa hung kipei tah tah u chu tibukim lou, hung kipha kit lou hi. Ahi tu chung langa hi ki strict jep hita chu. Abang khat hi, nungah bol langa ana boi loi jong um ta kit lou na. Ahi, khat pa chu kadoh uva le, adang athi vanga, itahsa bukim lou, ikhut acha thei lou vanga, ahi ta. Thi ngap lou, ti thok. Kisung kei kit. Kahin nau, achat thei nai. Athi poi, keiho jong. Ipi a nei gel u ham, nei noise u ham, ti dan khat in ama kichem jah jah thop uvin. Camp masang chu ajinei jong um kit in na. Ahile kipa um tah khat chu ajinei ho jong Pathen phatthei boh in cha hin nei uvin la, hoi sel sel pon. Cha jong inei jah jah uvin apha e, langkhat in kipa uvin na. Pathen in phatthei boh uvin tin dam sel sel u hen lang. A population ikibe na diu ahi, nangho jong pan ha la hen la ve. Hijongle ikimoh pei pei lou diu ve. Amasapen a ideisah pen u chu Pathen a pengthahna kicheh tah nei phot phot u te. Hiche tu thupi pen te, aban chu step ilah teng ule hung dihmo lou ding ahi. Hia chu, chulai a ministry jong kisei ji chu, ajinei nom nom uva le im hih uvin, guhthim in kipei le chan hih uvin lang, kihouto uvin hin, chuna kon hin, koi toh koi chu kisuto le hithei ding ham ti jong hi veto dom dom u te. Aki a kihetto jep lou le nahon, ahilou, ahilou, na suto jiu le leng deh ji. Amitcho le mitcho jaga kichena le, hoilang a su ding. Na, lunggim mama um chu, chu um hi. Poimo tah ahi, hia chu. Kingaisetna inei lou diu. Pathen in aloupina dinga kei jong mihem chikhat a eisem ahi tia hi lungneo lou a, athah beh a pan ilah uva ikigot diu. Mite ho lah Pathen cha hina isuhnat diu ahi, ti hi tun a ikitepna nom pen u hin tin. Chule, khat chu ipi ham tile, kasei bangin, anopnop a, min amu, amu le mu, achet, amu le chet, pum adon, amu le don, pum ti jong hi, a break umlou tabang khat kimoh lha lha, na um kit uvin. Hia chu, tunia counseling neina uva, thudoh chom chom ho chu kangai a le, hiche lai hi neocha kan jot pa hin. Nangho man kipeh a kichon hitauve ti chu, Pathen in, nangho a leng tapouve, ipi a man apeh a cho ham tile, athisan a, ahinna pumpi itcha louva Pathen in, vannoi mite jouse a dinga, atohdoh a, Calvary Cross a eilhatdoh tah jeh uva chu, nangho hi man kipeh a kichon hitauve ti chu. Nangho a nei tapouve, ati na. Hia chu, inopnop a hing thei hitapouve. Tunin Christan eichohdoh dan u, Pathen in eilhatdoh dan u, ilungkei in ikihil uvin, ikap uvin, ikipah uvin, ikipilha uvin, lungkisin Pathen anga itao khom uvin, nom isa mama uvin. Hiche hitah le, tua hi Christa kahitai. Kei a kahi tapoi. Hichun nahon jong, natahsa ho, nativah ho kon chun, Pathen choi-an uvin, choi-an tauvin, nati chu thupi inei u ahi. Achu, kei kibukim lou kahi ta, kingaisea dinga tou thot ding hilou, kigelset ding hilou, inopnop nia lona, hamthei bolna, koiman man imu lou, koiman man ihepha lou, ti ding hilou ahi. O, Pathen in kei jong eingailu e ti hi, tuchung camp a, ahitan kei jong kakihetchen tan. Akhuti a le, leiset a, tibukim louvin peng jong leng, mi otcha jong leng, o, tun vang kahethem tai, Pakai. Ana hei thei leng, achonset tampi kabol doh kha ding, nei phal lou jeh bou, kakipah e, eiti diuvin. Hia chu, hinkho theng iman diu, iumna mun uva, itouna mun uva, iche le iva le na, mihon eivet teng ule, ei kati. Chong hi Pathen chate hiu hi o. Pathen aging uvin, taona amang uvin, hinkho theng amang uvin, tibukim lou ahi vangin, kitilkhouna thei ahi, vetton thei ahi, amaho jal a khu, atia mihon eiho hi, vetton thei a inei uva kitilkhouna anei theina diuva chu, eiho jong thupi chang lai jao ahi, ti chu tun lha hi, ikigel doh diuva Pakai mina kahin tepna ahi ve. Hia chu chep thei, mong thei bol hon jong, Pakai mina ida diu ta chu, ingah diu ta chu, hinkho theng iman diu ta chu. Chuteng le mihon eimu teng le, ei, atibukim lou ima hetlou ding kiti a, ajo kham kham, ahet kham kham a, Bible chang asim a, ajil a, Pathen avahchoi a, Pathen a kipe khop a. Tun lha gigin ho, blind band hon, musician hon, Pathen vahchoi la ahin sah u chu mi jouse lungthim asukha chu. Hiche jong chu lhingset hita chu, kei jong kalungthim asukha e. Hung mo sasa hung a, ham mo sasa, ama hi kilop ji chu. Thuseina kam tam pen in comment in, pa dan jan nui di di di. Pan tia tia la hung peng ni. Ai, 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 pan di di. Alai tah, kot lai tah, kan to nei do pe ven in te koima thu la lou. Camp director ho, Sir Mangcha ho, Lalcha ho le kitho ma, akai phei gun jong ajo lou cha. Ai, lai ko to ne, ati. Kot phung lai tah cha to na kido a, aka ho to, asan san to. Alet let to hen. Ahivanga kipa um tah khat chu tuchung camp a hi ahung jijin, kikhelna nasatah ama jong imu uvin, ama jong Pathen in thangvah. Ahung til a chu, theina vang chu langkhat a, Pathen jahda lou ding a na. Usher son jong, alona ji helou phan tet tet le, lunghan a acting jong them be. Phan tet tet le kilunghan si. Phan tet tet le kipah in ting. Akeng lang khat ko he bo be ding ati sa. Phan tet ni ta o le tet to na. Hiti khat he he. Ahile tu sunga hi a discipline ahung kikhel ta. Nati uva. Ahile discipline ahung, usher ho jong jang khai jep asa diu. Sei jong ngai jep ta. Ahung jao got le ama hi hung ching jep ta, hung kiphalam ji ta. Ei kipah ve khut beng te na. Ama example a kan na hen, nabonchauva hin kikhelna imu uvin, nachung cheh a kipa thu kahin sei. Tale ahung thah ho jong cha hi a discipline ho hai thei dan hi. Thu hai tah in nangaisoh kei uvin kipa thu kahin sei. Achu nahon Pathen nan vahchoi uva le, mihing lungthim atohkhahna kipana chom beh hung kei. Kati, ahing mo, ti bukim lou hon ita Pathen avahchoi u kho, o, vet nom um tave, ta mi lungthim asuhkha. Min nangho jal a kipana nei pa chu Pathen loupi, Pathen na itoh nau lim ta. Achu artist hon ansa la ngaidan chom beh kit na. Eiho chu, achom beh kit chu. Achom chom ahi. Hichu. Angaidan kibang lou ahi. Hiche chu. Angaidan hoiya kibang lou. Na le. Abona ngaisoh kei hi. Hia chu. Enge. Kasei bangin, mite bep ton thi, tibukim lou hiu jongle hen, Pathen cha ihiuvin, eiho jal a hi, Pathen in ichan geiya inampiu angailutna, ahiloule eiho taona, lhaseh, hapta seh in jong nam a dingin, ibol thei sunsun taona inamang uvin na, itaonau a, Pathen in eiumpi jing uvin, hia chu eiho jong hi aning khat na, thil khat a pang thei dingin kigo jing hite. Pathen loupi phong dingin kigo hitin, thanom tah in abana iphat neisun ho jong hi, taona thotho a, thanom tah iman soh kei hiuvin, achaina kahin ti uvin. Hia chu, sun ahi pat cha hi, eisolpa na itoh diu ve tang. Ajou teng le toh thei lou na pha, jan hung le, iti kigot jongle hen hung thei lou ding. Hia chu, tibukim ho jong, tibukim lou ho jong, Pathen in phat phaipeh sung uva, sun ahi pat cha hi Pakai dinga, thanom tah a panla ana tong dingin, Pakai min in nabonchauvin kahin ti uve. Kakipah e, kei phat ichan chu tan tin, seithil seival um kha le, Pathen in eingainom in tin nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen. Kipa umin, Pathen thu a chan neipiu, Evangelist Thanglinsei, General Secretary, GMDI ama, kon nei uvin tin aban pachat u hite, vahchoi la umin, Nu Thengkim le Nu Lamneikim, amate nu min tuin Nu Thengkim in, aman neipi masa u hen, ama kisei le, Nu Lamneikim in neipi dingin, asei, tuin Nu Thengkim ko. Neopi le Mary le Lalam chun hung dinpiu le phante langa. Amaho hin phone a Nu Thengkim lasa, Nu Lamneikim lasa angai jiuva lam jiu le, angai nom u. Hia chu abol thei thei abol diuva hung dingdoh ahi. Amaho thum na artist mama e. Akum u hi kidoh da taute 40 achung le noi jep jep mai ve, kum 40. Thingkim a dinga u te ni te. Taona hin lungthim lungmonna eipe ti Pakai vahchoina sai e. Pathen loupina chang tan. Ai, nu lam nei thingin in sapi kit diu hin. Golhang Lunlun hoi am ta. Golhang Lunlun hin ama la kho kilha va le le ji. Golhang Lunlun hung ding doh a ham thei lou hin. Ji nang bu khon bia khat pa lai a Golhang nang jong hung in lang na. Sasa hoi am a, Hairang a Sasa. Lalneo le Sasa jong hung ve nang. Nungah lam nei thing toh la hung sa bom ho. Akangpi apa te nan vang hi dei tai. Hello, hello. Amo hi kipa ji ve yo, ji a ji ko do he, hilou lang in la po tin. Aham thei lou ngan hi vin. La sa tha tha no mai vang la sa thei ta lou, la ham thei lou ve. Ya chu. Ani kihin do ne, anu ata vang ko na chu ti mo la ya te sa ta do. Na kiven jep lou le nan va thu mai. Na hin kha mo ta na hin khom kha lou ti ja ngai sa mo kan din sa e. Hello, hello. Pakai thangvahna le Pakai anga kithanna la. Pakai ngailutna ti han sa kate. to ma ka de. Ka na ke, gollhang ho na da ka jo ke le na. Ami na sei thei lou ni ke ka va. Anung nung pa ho ham thei, da mo si si ham thei lou ai le. Akipa mong mong uve na. Mandal te na hung kilhon in kate ka loi pa jong da kasa thim tan. Tuhin hon, i hung kilo VIP jong i nei in na. Ajeh chu eiho dinga, eiho thilou jouse chu VIP ahi jeng in. VIP ho chunga chu eiho hi kit in. Ta VIP ho sanga VIP chu eiho hi uve. Kipa min, tuni lha in, adeh in, Khokon teni, ka jolnu Lalam le i sopi pau jong hung hon in, i kipah mong mong uvin. Amin hon jong ka he lhing in Khokon te kai ko ko jeh uva chu. Amin ka ne apa li li na. Ka jolnu khai le ka ne kihon Lalam ahi jeh chu Lalam jouse hi. Ipi ham na het toh chu na sei lou a. Hiche chu ahi jeng in, hijeh chu ka het jeng ahi. Tujan in hung tulai le hon le ka kipah mong mong in. Tua hi amani jong seinom anei am ahilou le ipi ham. Phat aman hon ding aloinu nung lang chun ka mun ka jolnu jong hung doh in tin hilanga. Ka boncha khat ni be ti kim lou hon na ve teitei ving ka ting. Ajeh chu chin sunga aphatna hon hi kion ka sim jou lou diu. Nikhat jong, a restaurant uva. Bu ka ga ne uvin la, bu ka ne man tapouvin ka ga ne u le. Ka ne na man u chu amon in pe kit uvin. Hichan geiya chu, thil tampi tah i tounau in lim tin jong hi atamjo hi amanin, hiche nampi touna ding tin ho hi amanin ana cho hon e. Chule, michol vai ho hi hapta khat le nikho khat ka dei penpen ni uva ka kichepna thei diu jong chance eipeuvin. Ka on lou jeh uva ka che man lou thu ahin. Hapta khat le khatvei, atiu tam khat le khatvei, amavang phat eipeu, ka kichep jiu ahi. Bol peh jong, bol peh jong. Akipah thei mama uvin chule, ijakai, lhang in kisahna na hoilai jong hahsat seh le. Kei toh kana kihou kha jiu lou vang a, loi te hin ana pululu jeng ji dan u ahi. Tuni in, eihon nehsah ding pi ding nei pouvin. Hiche lama ma chu hung hon le amani jong kipa thu asei ding ti chu kideisah kit nalai. Eiho hi nasa mong mong uvin. Hung ngol ngol jong. Amani nupa amel khat beh a veu tin. Amani jal in Pathen thangvah u tin. Amani jong phat aman nom hon a, asei nom hon am le. Pa Lelen phat kan pe e. Masan hitabang phat eimusah Pa Pathen thangvah in man lang. Tunia kibukim lou hin chule, hung kikhom khom ho jouse Pakai min in salam kahin bol e. Laimun a hin kahung nom ji la, sum le pai hol jong chu kihin a, mipi natong khat dan in akium in ahile, mi lunghei ding kaholna jal in ti jong, chulang a hin kalungdei bang in kahung lha thei pon. Hiti ho jouse jong, Pathen anga hin nangho jouse anga jong ngaidam kahin thum e. Hitia kikhop khom keu hi, kikhop khom ahilou le lasah khom kiti ho hi kathanopna lampi tah ahin. Hung ta, hung ta, hung ta. Hung ta, hung ta. Chomcha khat hung ding la nanung che kit thei u chu no. Ana che tao. Aneo nu hi, aneo nu hi mi la sa jong le lam. Ahilou le, mi alam jong le lam, min la sa le ta chu lam jing ahi. Mun khat a, gas a kachena khat a, katouna chu kichom doh jeh a ta hi bol lou hi. Ti hi jong le. Ama jong hi lungset um tah ahin, aneo nu hi. Chi kei hi cha neo pi le hin, chi hi. Jani la khat chu anun adalha tan. Ka upa u, ka palianpa chate lah a pasal alenpen lah a, alenpenpa jinu cancer natna a damdoh jou talou a, ana thi ahin, keini jong kajo thei chan a kana jen u. Lamka sung hospital jouse kana pui lhon ahin, ahinla Pathen thil bol in tin, eina dalha tauvin. Adam laiya anu in athi kon gel gel a chu kaga kholai le lhon le, ala lam koma hin, lam nao hi nangin kisim tan, nangin sim le chun kalungmon pen ding ti jeh a chu, nungpi thei lou hilai tah hi, kasim dinga lom lhon jong ahi na, ka upa u cha hi jeh chun, hijeh chun kakisim pai lhon. Chanu kanei lou, kanei lhon lou hin Pathen in eilopi lhon e. Anjo in Evangelist pu jong ahin sei tan, tibukim lou ho jouse hi, ipi ham igel le chun, langkhat a leiset mihem a igel lai le hin, lainat chu, thangpai jong chu um nan tin. Ahinla, tulai hi, muntin hi vet nai le, tibukim lou ho joh hin Pathen thu asei tan, tibukim lou ho joh hin Pathen la asa tan ahile, Pathen in tibukim ho hi amangcha in, alungdei banga amanchah thei lou phat na, nang le kei tibukim lou ho ahin manchah ahi ti hi Pathen mina kasei ahi. Hiche hi atibukim hon jong ikigeldoh na diu ahin, ajeh chu tibukim lou khat geiya ahin manchah ta ahile phat nikho jong hi nai ahitai ti hi igeldoh diu katahsan ahi. Mihem a kihin leiset a hi kium ahile, adam ahile ikhut achonse nom in, imit adam le imit achonse nom in, ikeng adam ahile chelouna ding muntin a akiche nom in na. Hiche ho igel ahile langkhat a chu, atibukim sel a thilse bolbol jeng pa kei sanga nangho joh chonpha ding, nangho joh nomsa jo ding, nangho joh vangam toh kinai jo nahiuve ti hi kaseidoh nom in ahi. Pathen thusei toh kahung kilou in kahung seisei le, kiphat lam jong umin, nung jong kahung vai ding. Ipi hile, khokon ten jong, phat jouse hung kivil jou hih jongle, hiche GMFDI hi, kanu in jong, la koi la kisei le angolpi ahi na. Aman jong angolpi. Kei vang chu nei le, ipi ham phat kanei lou jeh a phat atamjo hi langa hi kan thei lou ahi ti hi kasei nom in, ka in jong kina meimei a kangai, kanei dan in aumdoh tan na. Kachapa jeng in jong, kachapa alen pen pa jeng in jong, keiho dingin phat nape nom poi ati. Atah le kei jong kalainat ji ahi na. Ipi ham kei hina chu ipi ham, iti le, min aphat achang lou hijongle, keima best taute, kabol theina pa a chu min thil khat a eingansei le, ka insung mi sanga chudang joh kakhohsah jin alam in, ka insung lam ana lhasam jin na, hiti hin kaum jin, ipi jongle, akimangcha thei chan, kimangcha utin, kei jong, kapanna thei chan hung pang in katin. Hiche GMFDI hen lang, hoilai hijongle, Pathen thu kitina phat phat chu kin asim kala pon na. Pathen thu hung kiti ahile chun, hoilai mun hijongle, Pathen in mi khat le ni hijongle, kamina taokhom, nataokhomna mun uva chu, nalah uva keima kaum jinge ti geldoh natin na, Matthew Bible in jong asei. Hijeh chun Pathen thu a kimangcha ho chu Pathen in alampi thilpha um thotho vin, hoilai mun hijongle Pathen panlouna vang chu imacha, mi jouse panna bei ahi ti hi, eiho jouse dinga kaga sei nom in tin, ama lim le mel hetna dinga kahung dindoh meimei ahin, thu tampi kahin sei tan, ipi hile, kahung kit a kasei thei um jongle sei kit nang katin, hiche GMFDI hen lang hoilai mun jongle Pathen thu lampang hi kei jong kajo thei chan in pang inge ti chun achaina toh kahin sei nom e. Kipah e. Abana hin, mi khat jong hung kholai leng khat inei kit uvin. Mi ni ma hin khat hin sei masa kit ing katin. Heu TCN Heu Thangboi. Ama hi tuna lha dingdoh teitei ding kam khat beh sei teitei ngai. Malai kanungah lai vang gollhang a kam thim khat a um in thim pen a ning a to mi veve jing khat a um in. Ahi chu pa dan a chu ama nga nu lam bou hi ti vet vet jing a dang he vet lou. Aning khat a kitung a nu hi lam thim nam ti a vet vet jing in. U Choi hung lou ha. Ama jong soldoh o, GMFDI lam thim pen nu chu. Christmas lang le lam hung kitho lang le hetau te na thip a thip behseh lou a chu na. Heu Thangboi jong kam khat beh ama hin. Tu chungin Mi hetna Bible kichoi a, Pathen thusei na val lou vang chun, apha seh in nakitong thil kibol lheh nave jingin. Hichea chun Pathen in hetkhen theina eipe ati. Hichan ama hungin, tunin ijakai ipaimo ahilouleh, hilanga in mailanga ipi avah thei kah dam, insunga ipi guito dam, ipi ti bol dam, ahilouleh lai muna umlou live a jao hon, kicheh tah a ipi ti ibol amu thei dam ti ho abon a, phone gui ho nasan hi. Chua eiho channel jong hi kiboipi theilou, boipi thei jong kiumlou. Aman abon a eiboipi uva, eikithopi uva, ilungdon le ihahsatna uva jong amani hin seijou lou achung hon a ken jong kipa thu kasei jing ahi. Amani jong phat khat ga peh uvin. Aban le, oi Pu Thangboi te nupa na kiging inte, tuna la VIP thum inei jeh uva chu, amaho hin phat chomcha cha man ding jeh a, phat kikim a pat na chule phat ni speaker pat an mang them mong mong in, ahung gei la to kasi ding kati them ahi. Gangchal in an ngan le kipa in tuna amaho phat ni pe uve. Yau choi hui a mang o. Ani ni a imu le pha chu na, namu nom diu le a, ti sian te ni. Amen. Hi, mil a ka sei, koima na mu, amo, be se. Ahi, lai, ai, ngai, la, Pathen in, hin ha sei in, kijap poi ti ve. Ka din doh thei hi na, ka kipah in. Jesu, Pathen damna eipeh e ti hi ka ga gel dan kipa thu ka sei. Tunin tua ka koma ding hi ka loinu ahi. Tusa ka sei kit mai ti. Mi hetna hi, keiho, cable TV ga kinei ahi jeng chu hi, boldoh jong kanei ding hung hi, keini. Ahin, hilai mun a hin, thuphon ahung a pat chun, in jong kihe nom ahi a chu, midang jong vet nom ding ahi ti hi ginsatna a chu, pan thei chan le kipan a lim le kila kapan u chu ahi jeng in na, keiho bol chu chu hin tin. Tun jong asot khat a kan sei ding tan ti chu. Tuni a ngailutna, ngailut ti bukim lou, huhhingna camp sunga jong hin, jam khat ti a, keiho panmun chu ahile, lim lah lang ahi, hiche kisai a lah ding le, lah tou peh ding jeng in tin, hiche chu. Koi ham, ti ham, album tho nom, um ahilou le, GMJ family sese chun, kiphalam lou a nasei val ibol jeng ding ahi ti kan sei lou thei. Sen chu, keinin kaga sei lou thei hin tin, nangho namel u kahin mu le, adeh a, blind band ho, hilanga ka band hoi party hi, khut mit kikim, khut kikim ho sang them kasa, music athem dan ho hi, kahin pahcha thei hi, nangho kamu tiu, kipana sang hi ti kan phondoh thei hi na. Ka kipah in, sei dang jong chu tampi um in tin, sei sei jong sao kit tin. Nau choi jong houlim sa o. Nau choi jong houlim sa o. Bang mong mong e, thusei them lam kita them mong mong in. Ahi, tu sunga hin adeh san jeng, blind band ho hin lungthim asukhan na. VIP khat teni ana kichim an lou e tan le len teni hin. Nalung ahile chu ama nakichipsah na vet thei, nasa thei u ahin. Abanin, tuchung camp a bong eichohpi pau chu na. Le na vam, Pa Thangboi le Nu Lamneo hung dingdoh kit lhon intin. Amani hung ding teng inui lou diu chu, ajeh chu. Adin phat tena, ajou a lasa chu hi. Masapen a lasa nu chu Pa Thangboi loinu ahin. Athem mong mong in apao jong guitar pe athem lasa them ahin. Amani jong niseh a hiche lai muna, taona muna anu khun theitui bom khat beh anchoi a, Pathen lhacha ho akithopi a, aneh adon diu kho vetkol a, ajo thei chan a pan alah lhon a, tuchunga action team hon jong, pate hon akap kit uva sangkhol jong akichohsah u ahi. Christa sepai ho tah natahdoh le, adem hon koi sepai hon nalhah kit uvin. Nakilop thei dan a lou kha jim lou le, tuni lhang ilam kit diu. Amani u, tuni lhang sese ijaopi diu iti uvin tun. Pa Thangvah le Nu Lamneo ikou ve. Sei nom nom a bol ve nom nom bol thei le. Asan handset. Chu ahile, tun lha lai kahung ding hi, Pathen jal ahin, chule, anina a kanu jal ahi kati mo le. Kakipah e. Tuni nilhah phatna, kibukim lou ho. Keima, kei jong kakoma kahung a. Chuteng le, nu teni lasah ho ahin, chu chu kavetna tibukim lou kavet le, kamitlhi alongin, kahal in, ahivang tuni a kasei nom, katao nom chule, kei haimil bai kahi, kikhel gal haimil bai kahi. Chea chun, lai jong kahung nom jin ahin, kei jong, katoh le tham ho hi ahin kimo dalha thei thei ji pon ahi jeh a chu, hung kikhom thei lou ahin, ijakai nei taopoh diu kangaichat in, chulai ho lamkai, pastor ho ahin, evangelist teni ahin, neihin geldoh jiu, kei jong neihin taopoh jiu ti chu kasei nom ahin, kei thusei them lou kahin, kanu jong chang khat chang ni beh asei nom de. Chea chun kanu jong peng kating, mabana pat katoh katham na Pathen mapui kachan a, Pathen phatthei kachan a kajo. Ama lai jong, panna thei thei in, kanu toh nang kijah to pu leu kapan ding ahi. Eima phat chu chan chu tan. Ipi kaha sei ding ham na. Ipi hijongle, tuni a ka inneipu hin naote ho ahin, tuchung hilai a ngailut ding bukim lou ho ngailutna kem, evangelist teni hin tohkhompi ho ahin. Keiho insung jong kahung lhah thei uva, nang sung uva, ima hi hijongle, dingdoh thei a, kipa thu ho ahiloule, Pathen ngailutna ho, kam khat, chang khat chang ni hijongle seidoh thei a, kaumna ho jal in, nangho jal ahi jeh in, nangho chunga kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen kathangvah. Thu jong tam sei pong kati. Tuni lha a amaho, hiche lai mun hi, gal hung kipatna Pathen eikounau mun a hi, keima satah a kigel lha a, hiche lai mun hin jon kahi in, kei hin jong tahsa le lhagao in kadam pi hun in, hiche jong Pathen kathangvah in, evangelist teni jal ahi jeh a, amani jal a hitobang phat ho kachan theina ho avel vel in amani jal in kipa thu kasei in, Pathen in eidinpi jing uvin tin, mai pui jing tauhen ti chu kahin phongdoh e, kakipah e. Kipa mena, tilkhouna ichan diuva lomlou, ngailutna tilkhouna nasatah tah inei ho, chuho jouse jal in Pathen kathangvah in, eiho chan dinga lom ahipoi. Min eingailut dan ho, tuna min chonvai hon kipa thu Pathen koma isei diu tilou, eihon adang inei pouve. Tuna ibat u chu kipa thusei ahi. Tuni lha a pat a pat a chaichan eipui upa Pathen thangvah in uvintin. Kaolin pu hung am, lasahna, ibon uva lasahna khat sakhom utin na. Musician hon la hin hol uvin, hin hol uvin lang. Nu Lampa, Pastor Ngamlun um am? Pa Ngamlun, Pastor Ngamlun um le, mipi thakhel in taona hung manpi u hen o, la isah chai chai u le. Um am o? Ale lungdoh to nu lam langa. Lhagao Theng von vakhun an nem. Ading nom chan ding u te, ding thei jouse. Hung leng kit in ka ngai uve. Hin suhal kit in mipi lhasam te. Mol le lou Hallelujah. Taona nei u te. Ka kipah uve Pakai, na min loupi thangvah in jing ta. Na phattheina kidang nei chan uvin. Leiset chung mihem hinkho tui mei tabang lah a, Pakai mihem in nangma lungsetna ka chan nau phat sung program kana kisem u. Tuni nikhat nini ka hung che chon tah nung uvin jong, nilhah phat chan gei in lemchang tah in phat ho nei manchaisah in ka kipah uve. Hichan nei puilhung nau ban jom in ka Pathen ka program ho hi mihem ngaito bang hilou dingin na phatthei ka chan nau nangma program joh hung hi kit hen lang. Tuni phat chan gei a ka hung kiman na sung uva hin, ka toh ka bol ho, ka sei ka sah ho jouse a jong hin, mihem ngaito a ka seidoh ho jouse nangman nei lah mangpeh jouvin. Sopite ho ti kikim lou ngailut kem a hin, lolhing tah a tuchan ka che jom nau ban jom in, nangma loupina toh nangman nei lhonpi peh jo nalai diuvin phat ka hin thum kit nalai jouvin ahi. Tunla ka kikhop khomna jeng u jong, keiho ka bol ka toh jouse uva kona suhkhel tohkhel ka nei u le nei ngaidam un lang. Adongcha ka bol kha ho ka toh kha ho, na min loupina ding le nanga kona chan vangpha channa le lolhinna ahi thei johna dingin vang nei boh peh un kati ahi. Na phattheina hichan nei puilhung nau kipa thu hin seiyin, ka hung kikhen doh diu ahi tah toh lhenin, ka bonchauvin na lhagao in khat cheh nei vop jo diuvin Pakai Jesu minin ka hung kilhan ahi. Temple ho tou tu ni tau lo. Ngai phat tang jun, jun su la ho, ngai phat tang. Hon tu na. Hon bo te, hon. Ngailut umtah nu le pa, nungah gollhang henlang koi jongle, tamjo hi NSI hi ding tahsan ahi. Tua hi lam rehearsal phat hung hi ding ahi. Nu le pa te henlang camp a, camp ho hijongle, ave nom um ahile, tua hi, Hello guys. Kipa min. Lam apana, apana che ka live in vet pi ho jo. Rehearsal kipa tu ken save. Bon min bang phau te. Tua hi, chulai a kona nu le pa te ho in.